Manipur da Irang Leitre Haiduna, Center amadi Union Home Minister Amit Shah na India amadi Malemgi Mapham Pumbada Sandokliba Asi Aranba Waphamni haina COCOMI Convenor Khuraijam Athouba maral shirakli Wafam Asi COCOMI amasong Ifal West Sporting Club anina khusam naraka Humbong Bazar da pangthokiba miyamgi mifam amaga mari lainana mahakna phongdokhibane Mifam aduga mari lainana Athouba na hai Chahi ani faraklaba Irang asigi warishin purakpa yaba thabak amata center paikhatpa tawdana yambo awaba tahaliba asidagi chap chaba firem ama lominabagi pandamda mifam asi hudokpane Manipur gi Irang asida center na yengliba miteng ase miyamna penfam thokte Irang asina maram oiraga Manipur gi chinga taina mafam singda tangdu laitaba punsi mahing phangdaba lambi chathok chasin yadaba tau singugi thabak paikhatpa ngamdaba amade miyoiba amagi fundamental rights kaya violate tawraga leide Manipur da Irang Leitre amadi hingsagi thaudosing thoktre haida Union Home Minister Amit Shah na Parliament da thamkiba wafam adu oidaba machin thibane haujuk fawbada Irang ase loishinabagi chap chaba thabak amata center na paikhalak leitre lamdam asida nomai kapal lepe Irang Leitre hairiba ase kanana karigi leban bano haibado biyam punna khangminaba mathau tai Irang asigi manungda leiriba wafam khudingmak punna khangminaduna yam oiba chap chaba firep ama lominaba haiduna Mifam asi COCOMI na hudokpane Mifam asi pangtokpa hudringai mamangda tongan mafam ke local body amadi maira paibigi luchingbi singa unaduna closed door da meeting pangtokpa lekre masigi makha chatharakpa oina lekai gi luchingba sing yawba miyamgi mifam asi pangtokpa haurakpani haina athobana makha tana phongdokhe Hauji phawda chahiani sujala si phawda India government na thoi beirang asi losenana nabagi chap chaba masak thoba thaba mata tawdaba aduga kari tawgodono haibasu khangdaba amadi miyam asibu khangthakta adum chamamna halaga thamba aduga ekoigi fundamental rights phawa piba ngamdana asuk sangma tambasi thamakpa se masigi nunggi oiba manungda cheliba adulaba koigi ichel sing masigi nunggi oiba wahan thok mayam asi laibang miyam hubna khangminara kanda lakadaba tungi koi matam sida athubada COCOMI na lebang miyam go pullaga miyam gi oiba koi laibok lepa yaba adum la wareba ma lobang ngamnaba honarakpada tangai phadana maikai gi leiba miyam asiga wakal taminaba amadi masigi wakal miriyeng asi chumna khaminaraga wareb lominanabagi saruk amoina ahan ba khoi ngasi kumbong bazar sida chuma mitin asi sinjabani